amwena amuponda amumenya zorapulumuka ndi mwayi manifese ammenya ndipo amakaniwa kuyenda manifese ndiye ndifuna ndikuzeni nkhani imene akhalira komanso nakuzeni ndiplay ma voice note mumve munthu imene amalirira. Okay, velaninzi amwenda ataja basi tufeme ujo amwenye kwa na 3 kumandimenya amwenda vulala ndimvete ndavamwe mwangu ndiponda mudi nendi mwaida alisika kama pamoja ndulisa mfuta ndafuna ndombele ndi na travel natuke pa window pacha nditamagisa anandilipira muzi walisa gali moto mudi gali moto yapanyika gali moto icho kusogolo katika mundi amene chipula amafuna kundimenya ni gali moto onda mwene ndavulala ndakati umene kuja mwandona pale nduka siwokuti simaduka siwokuti ndingamene majuke. Alright guys, ndisanakuzeni nkhaniye ndifuna ndikuzeni chifukwa chenichi ndimapangira mavideo amenewa akuluakulu ndimapanga mavideo amenewa pofuna kukuphunzitsani mandiveseti cholinga yaine ndikufuna kukuphunzitsani ndenga ndimaonera mavideo aine zomwe kwambiri ngasi ndimaonera zomonso kwambiri ndibe nano ntchito mandiveseti ndiye ndifuna ndikambe nkhani imene akhalira. Adawa anatenga mkazi kumalawi kubwera naye ku John, adabwera naye ku John anamba kukhala limodzi amakhala limodzi kena akono Adawa anamba mchitidwe wachi masomaso omaona apa ndi mkazi uja amadandaula koma Adawa amamumenya mkazi uja makhala kumumenya mkazi uja chifukwa mkazi uja anambulisa ku John ndi iwowo ndi amaganiza ngati kuti moyo wa mkazi uja uli m'manja mwa iwowo ndipo chibwezi ya anthuwa ndichokera ku Malawi ndipo makolo akudziwa zoti anthu akhalira limodzi ndiwo aja amaganiza kuti basi mkazi ndi waine basi mene papa. One thing is you have to know that you cannot own somebody's life. Somebody's life is somebody's life. Your life is your life. That's it. Ndipo lazima inake muna ngati mkazi mpoti mwampekera lobola kapena mabwesa ku John ndiye china chilichonse chimene azipanga azukuzani kapena china chilichonse chimene azipanga mudzidziwa si choncho akuluakulu moyo suli choncho mandifeseni ndipo sungakwanitse kutenga moyo wa wina wake kuwika m'manja mwako mandifesa ndiye mkulu amafuna pange zimenezi ndiye okhala kumenya mkazi anafika poropa ndiye mkazi zinzora amagwireso ntchito ndi anauza bwana wake kumene ndimakhala kwa amuna ngama ndimenya amuna ngama panga is ndi abwana ake ponetsa umunthu anamuzosazavutike kumene makhalaku ndili ndi lumu imangokhala ndikupasa lumu imene zitakhalako. Okay, chabwino abwana aja anampasa lumu mkazi uja makhala kulumu kuja mandifesa ndadaja poriwa chanabwisa mkazi uja kunoku ndiwo amapita kulumu kuja mandifesa kukamumenyaso nde mkazi uja wakhala panga report kwa bwana kuti munthu jana abwera sozani menya kuno mkazi amakhala kumpanda amajowa mpanda kupita kulumu kuja kumumenya mandifese nde akhala panga zimenezi kenako bwana anamuza mkazi uja savutike ndipanga njira mandifesa nde dzulo mwachizolowezi amafuna so akachiwe mpanda uja apite kwa mkazi uja akamumenya nde mwatsoka anakumana ndi bwana uja panjira bwana alimisa ngemu lake ngwireni munthu uja upita kuti makuti kungwendera zanga yambana kumenya munthu uja ndamumenya nde kuri ife tinaledo kudusa taona ntakumenyana tipange bwanji ndandikira pafupi paja ndaona bwana ndi umudziwa ndi nzanga nde ndamfusa bali zikuli bwanji wandu frozera mkulu yuru ama nandi ndenkazi uja amakhalira kumenya mkazi uja namulenga ndi wantchito waini amakhala udeniku ndiye iye amajowa mpanda kumaza mmenya mkazi wake. Pene pakulakwitsa ndione chonchi ndaona nkhope ngasikani munthu aoneka ngati ku Malawi iruyo ndamfusa balo machikira kuti muchichewa ndina ku Malawi amene mama auze anthu chonde andisiye amene asanigwire pakhosipa andipwere ndipha ndauza dekanikayi ndamusa bwana wawo cha muso yani munthu akupepesa chonde musamugwire pakhosi. Okay, amusiya pakhosi pachangwira trouser onali usiku anduza ine sinanga kundidziwa komanso ndimavana so jamphwa ndi mkulu amene amapanga zolakwikali anduza tiri pileli mozi kushopo kwanga ukamone mkazi yonso ndauza ine ndova kwina kwake tona na mawa okay chabwino amutenga mkulu uja apita naye kushopo kuja ndi kushopo kuja soneso anthu atatu anyamata atatu afika dajo kushopo kuja anthu ajaso mpondeni munthu uja ndamumenya aro amwene ndiriza mmenya ndirizi zorakhala moyo sindikudziwa aziwa ndi Mulungu amutibula pene paja muntibula
kenako anapeza mpata watawa amulondo waso pa galimoro ndikumomba ndi galimoro ndikumumenya ndi mkulu yukuri sangapite ku polisi choyamba mulandu omenya mkazi ndoyipa kwambiri fa akazi mu dziko la South Africa kuphedwa ndo akhala mulandu okuzana ndi akazi omene ndi wakulu olara phedwa munthuyo anthu ankupita ku police station onezone munthu amamenya mkazi ndi mulandu wakulu andifisa nkana anthu anatenga advantage omumenya kwambiri fama zozoli sangachita ina chiyonse sangapita ku police sangapanga ina chiyonse ndi munthu yamutibwa kuopsa mandifese ndi ndikufuna ndiphunzitseni kuchokera pa nkhani imene akuluakulu ngati mwantenga mkazi obwera naye kumpanje chonde musamamuzuze chifukwa mkazi uja angatosintha maganizo ake kupanga chibwezi ndi munthu wina ndizotheka kamene kuyamba mwino asopano ndizotheka ndi ngati mwabwera naye mkazi kumpanje chonde mulemekezeni ndizowa zikazi athu simahule ndiwamvetsetsa kwambiri even mkazi uyu ndacheza naye nankhola nawo mundumu adacha khalidwe lawo ndili wandifotokozera ndamvetsetsa mbali yake kuti mkazi suhula ndi wabwinobwino ndi akuluakulu ngati mwanesa mkazi kumpanje osamba moyo wachimasomaso chengereni mkazi wanuyo mandimvese ngati mufuna mkazi wanu aoneke ngati Rihanna mguleni zovala zompaseni azivala zoneka ngati Rihanna kusiyana muzanyinka kunja fa mkazi akazamba bwezera muzafa kupwereka kuopsa mmene afira kupwereka adawawa mandimvesa koma mkazi sanabwezera ndingopasani chisanzo mandimveseni nde izi zimene zapangisa kuti adawa amenyedwe kwambiri ndi chonde akuluakulu choti mudziwe kuti moyo wa wina wake simungaopange kukhala m'manja mwanu simungamulamulire zochita wamkulu ndi wamkulu ndi ngati mwalipirira mkazi lobola ka mgwira galimoro sizokuti apopo ndi kuti moyo wake uli m'manja mwanu nthawi nayo sangatosintha mkazi ndi mkazi amasintha mwa 2 minutes mandifeseni ungathoma mpasa 1.5 million tsiku ndi tsiku koma kapeza kapena komupasa 2 million angatokusiya yokwira kwa 2 million kazi sapanganika mandifeseni ndo choyenda akuluakulu mwatesa mkazi malileni chengeteleni osamumona ngati chisilu ayi mandifesa fatsulina akaza kutembenukirani simuzazikonda ndongo kuchinjizana nyamara amene mbairana atsikana ku Malawi chonde khala nawo bwino atsikanawo